no kami riso saluhut na siya para di pong nami tugas si matupang dinaw pakilalahok kami jalan ang jumolo di ala tuhata ama nahuhahulong kami siya tunga nami siya tunga ni bagas nami di hari-hari ng salpi alani dihata ni situa-tua na parjolo na mado asa emes itu batua bono ni si matupang si buruyan debatador si lehot tua da sudah parna dabo ma diakka parsaludia dipita-pita nami itu mata nomor 2 debata asa songon hatan istitua na parjolui asa tibo tiang ni rumah uga jangat tiang ni sopo nunga gajang umur ni damang nang jumolo marjumolon saluhut naman yan pinaparna si gajang umur diakka na poso ima pagidon nami to mata nomor 2 debata atong asa dabo hatwa di ha misaluna na tidaring nila mangon atong alu-aluhon damang majo tumata nomor 2 ba la suruti mamang alu-aluhon damang ma tumata raja sungsuni nang inata suripada la sudah tidak mangma alu damang ma tu situan nato mau lihat mamang do apa puta si jolo-jolo tubuh siajur mula topa mula di halak gabe mula di halak mamora atau damang ma godang mula laos badong ma tugon nak sopa malate mama jadi hamen waeng bona hasuhuton tong do igot hame dilo akka hata tua na parjolo asa binua mata no liat binaim matung kupingga pasu naeng matok kami mangaliat atakas do humoto hame debatado nama masu naeng mangaliat mahame di pugun ya laman kami asa liat panggabean liat pahorasan di hame namar hula buru tarlumowi di bona hasuhuton atau bedamang ma godang liatin barisan obat obat kasih no